RVA Tedim Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tuni Lungdamna Lai Siangtho ngai ni. Lungdamna Lai Siangtho, John a lian 21, a neu 15 pan 19 ciang. Amaute in an a nek khit uh ciangin Jesu in Simon Peter kiangah, "John tapa Simon aw, hih mite sangin kei nong it zaw hiam?" ci-in a dong hi. Peter in, "Ahi hi, Topa aw, nang kong it na thei hi," a ci hi. Jesu in, "Ka tuunote na vak in," ci-in thu a pia hi. Jesu in Peter kiangah, "John tapa Simon aw, kei na hong it hiam?" ci-in a nihveina a dong hi. Peter in, "Ahi hi, Topa aw, nang kong it na thei hi," ci-in a dawng hi. Jesu in, "Ka tuute na cing in," a ci hi. Jesu in amah kiangah, "John tapa Simon aw, kei na hong it hiam?" ci-in a thumveina a dong hi. "Kei na hong it hiam?" ci-a thumvei a dotna hangin Peter dah a, "Topa aw, nangmah in na khempeuh na thei a, nang ka hong it lam na thei hi," a ci hi. Jesu in, "Ka tuute na vak in, ken a man takpi kong gen in ah, na khangno lai-in na kawng gakin na utna mun khempeuh ah na pai thei hi. Ahi hangin na teek ciangin na khut zanin midang khat in na kawng hong gaksak ding a, na ut lohna munah na hong paipih ding hi," a ci hi. Tua thu a genna in Peter in bangci bang sihna tawh Pasian minthangsak ding cih Jesu in a genna ahi hi. Tua thu a gen khit ciangin Jesu in Peter kiangah, "Ka nung hong zui in," a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tu-in ah Pasian thu tangkona ngai ni. Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni sim Lungdamna Lai Siangtho pen John a lian 21, a neu 15 pan 19na ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah bang mu i hi hiam cih leh, Topa Jesu in ah Simon Peter kiangah, "Kei nong it hiam?" ci-in thumvei a dot khit ciangin ah, ama dawnna tawh kituak in ah vaipuak nasep tavuan piakna a neihna thu i thei hi. A masa penin bangci dot hiam cih leh, "Simon Peter, son of John, do you love me more than these others do?" Hih a dangte khempeuh in kei hong itna sangin nang kei nong itna a lianzaw hiam ci-in ah na dong hi. Simon Peter in bangci, "Kong it mah hi, kong itna nang na thei hi," ci a ve, lianzaw hi ci hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah, "Ka tuute na kem in," ci-in ah tavuan pia hi. Nihvei dong leuleu, a nihveina ah, "Kei nong it hiam?" A thumveina ah, "Kei nong it hiam?" "Hong it mah ing, nong itna, ken nang kong itna nang na thei hi," a ci-in ah, upna itna takpi tawh Topa Jesu a hopih ciangin ah Simon Peter tungah Topa Jesu in vaipuak piakna na nei hi. "Ka tuute na cing in, ka tuute na kem in, ka tuute na vak in," ci hi. Bang hangin ah hih bangin ah nasep pia ngam hiam? A dangte in ah Topa Jesu it thei mah ding hi, midangte in zong. Ahi zongin ah Simon Peter itna lianzaw ahih lam Topa Jesu zong thei ahih manin ah vaipuak a pia ngam ahi hi. Tua pen tuni Lai Siangtho tungtawnin zong i thei hi. Tua bek tham loin Simon Peter in zong bang hangin ah a dangte hong itna sang ken kong it zaw hi ci ngam hiam? A dangte in bangzah ta it ding en i thei kei hi. Ahi zongin ah amah lam panin ah aman pen itna it tawpin a dang genteh theih ding om loin ah a dang na khempeuh sang it zaw ahih manin lian zaw ding hi cih ngaihsun ahih manin hi mah hi, kong it mah hi a ci ngam ahi hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah eite in zong na dang khempeuh sang Topa Jesu i it zaw hiam? Ahih kei leh i vengte in ah Topa Jesu a itna sang i itna a lian zaw ding hiam? Ngaihsun lehang i ngaihsun thei ding hi. I nuntak zia, ka vengpan Topa Jesu bangci it, ken bangci it, ka lawmte in bangci it, kei a a lian zaw tam, a neu zaw tam i ngaihsun thei ding hi. Ahi hang Peter in ah aman, ama itna pen lian ahih manin ah lianzaw inteh a ci ngam ahi hi. Tua mah banah Topa Jesu in zong tuucing za na pia, tuute a kep nading, a vak nading, a cin nadingin ah tavuan vaipuak na pia hi ci thei hi. Tua ahih manin ah it i cih ciangin Topa Jesu in ah ei hong it masa a, amah in itna nei ahih manin ah, amah itna in ah unconditional love ci-in ah kiciangtanna nei lo. Bang hang ci om lo in ei hong bawlna, hong it ngiat ahih manin ah amah tawh tawntung nuntak nopsakna ngah dingin ah hong bawlin tua itna hong pia hi. Tua pen amah itna pen kikhel ngei lo hi. Zong kiam ngei lo. Tua ahih manin ah tua tawh a tawntungin eite tungah itna hong lak. Ahi hang ei lam pan amah tungah itna bangci bangin ah lak i hi hiam cih thupi hi. Amah lam panin ah itna pen kiam ngei lo hi mah taleh, ei lam panin ah i itna a kiam ciangin ah amah tawh i kinungngat thei hi. Tuni-in ah nungzuipi 12te lakah en ni. Judas Iskariot zong Topa Jesu in it mahmah hi. Ahi zongin ah Judas Iskariot in ah ama lam panin ah Topa Jesu tungah a itna le a muanna pen kiam ahih manin amah le amah a paikhia ahi hi. Tuni-in ah Topa Jesu in eite bang deih hiam? Tuucingpa khutnuai-ah i om ding hong deih hi. Ka tuute na cing in, ka tuute na kem in, ka tuute na vak in ci-in ah Peter tungah tavuan pia hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu a it khempeuh in ah Peter i tuucinna nuai-ah a om kul hi. Amah in Peter in bang tawh hong vak ding? Topa Jesu i si le sa tawh eite hong vak ding hi. Tua pen midang tungah na ci peuhmah lo a, Peter tungah na ci-in ah, Peter le ama i zalaihte, tuni-in ah Peter pan kipan Pope Francis khit ciangin ah tu-in ah Pope Leo 14na, tua 267na hi ta hi. Tua sungah tuucing za, ka tuute na cing in ci, ka tuute na kem in, ka tuute na vak in ci-in ah aana tavuan piakna na nei hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah Peter i tavuan bangmah in ah Pope ten ah tavuan na nei hi. Vaipuak na nei hi. A pawlpi sungah tuute a cin ding, a kep ding, lam man ah a paipih ding le nuntak nadingin ah kha an a vak nading, siangtho pumpi a piak nadingin ah tavuan vaipuak na hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu a it khempeuhte zong kipumkhat ding, tuute bangin ah tuucing khat tuucing khat na om ding cih pen Topa Jesu i deihna ahi hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah leitung bup ah Catholic thuzuite, Topa Jesu a umte a kipumkhatna pen Topa Jesu deihna, zuihna ahi hi. Tuni-in ah Topa Jesu um ing ci napi hangin ama i tuucing dinga tavuan a piakpa i tuucin lakah i kihel kei leh, tua sungah i lut nop kei leh Topa Jesu a it i thei kei ding hi. Tua pen i kingaihsut ding kisam hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu itna i cih ciangin ah bang tawh genteh thei ding hi hiam? Tuni-in ah leitungah mi tampite in ah pil kisa in lai sim in ah Pasian thu sin hi mah taleh, Topa Jesu it zo lo ahih manin Topa Jesu tuucinna sungah om thei lo hi. A zong pilna sang a sin a Pasian a um takpite bangci nuntak hiam? Tunung in ah Pope kiteelna i thei ding hi. A lianbel siampipa Pope Francis in ah leitung hong nusiat ciangin ah Peter i tuucing dinmun pen hong bei ta hi. Tua panin ah ama tangin a zalaih ding khat hong kiteel ding hi ta hi. Tua banga kiteel ciangin ah tua banga tuucing dinmun dinga a kifit kingkeng ci ni, Cardinal 133, tuate in ah me pia hi. Me a piak ma in ah bang ci, Lai Siangtho tawh kiciam phot, Kha Siangtho lamlahna ka zui ding hi. Thuman thutak ka zui ding hi. Thuman thutak tawh na ka sem ding hi ci-in ah Lai Siangtho tungah khut nga-in kiciam phot hi. Tua ahih manin hih pilna siamna kicing taka a nei leitung bup pan a kikaikhawm Cardinal te in ah Pope a kiteel khit ciangin me a piak khit teh ama thu hong mang hi. Topa Jesu dinmun ah koih, bang hang? Topa Jesu in ka tuute na cing in, na kem in, na vak in ci-in ah aana pia ahih manin tua thu hong mang hi. Tua in ah Topa Jesu tungah upna, midangte upna itna sang it zaw ing a cih ngamna tua ahi hi. Tuni in ah pawlkhatte in ah i dinmun, i tutmun panin ah Lai Siangtho sim in ah Topa Jesu ka it hi, Jesu ka um hi zong kici thei mah ding hi. Ahi zongin ah Pope-te tuucinna sungah na om kei leh, Peter tuucinna sungah na om kei leh Topa Jesu a it taktak na hi zo nai kei ding hi. Bang hang? Topa Jesu in Peter tungah tavuan na pia hi, aana na pia hi. Peter in ah cing nuam mahmah hi. Pope-te in ah leitung bup ah thu hilh hi. Pasian thu hilh hi. Bangci nuntak ding, bangci kalsuan ding, i upnate Pasian deihna bangin i nuntak theih nading, bangci bangin ah gamta ding, biakinn sungah bangci om ding, bangci bangin ah biakpiakna pia ding, thu i ngette koici om ding cih pen leitung bup ah mi khempeuh tungah hilh cihtakin hilh hi. Ahi zongin ah Topa Jesu i tuu ahite bekin ah amau thu na zui hi. Tua ahih manin ah kong it thuzuite ahi zongin ah thuzui ahi nai lote in zong ngaihsut huai hi. Tuni in ah Topa Jesu ka it takpi hiam, ka it takpi kei hiam? Topa Jesu ka it takpi leh ama tuucingpa i khutnuai-ah ka om ding hi. Ama i hong vak siangtho pumpi ka sang ding hi ci-in ah ngaihsun ding hi hang. Tua ahih manin ah tuni in ah hih bangin ah Topa Jesu hong hih ciangin ah a tuh zong hong pawi in ah Topa Jesu i si le sa ahi lo, siangtho pumpi ahi lo pawl dangte in ah puaidaw ci-in ah a bawl a tuh zong tampi hong piang ta hi. Tuate kidop huai hi. Tua ahih manin Topa Jesu in zong genkhol hi. Keima min suangin ah nasem om ding hi. Zuauthei kamsang om ding hi. Tuate na um kei un ci khin hi. Tuni in ah siampi a sit, Pope a sit, siangtho pumpi a sit Topa Jesu si le sa om hi. Ahi zongin a tuh a bawl zong om hi. Tuate zong i khen theih ding kisam hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Topa Jesu i up leh ama i tuucingpa i hong vak ante i nek ding kul hi. Ama i cinna tuute lakah i kihel ding kul hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu ka it hiam, ka it kei hiam? Tuni in ah Topa Jesu in hih dotna hong pia hi. Kei nong it hiam? Eite tung zong hong dong hi. I it leh tuucingpa thu i man ding kisam hi cih thu phawk in ah eite in ah leitung bup ah Jesu a um mi khempeuh tuucing khat, tuucing khat, tuuhon khat sungah i om zawh nang hanciam ni. Tua bang i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi. Tamveipi lungsim tamzanin nang kiatha tuma ciang suan zo nawn lo maw? thei. Tu-in ah kipumkhat nang thulu tawh thugenna Sia Lian tung pan ngai ni. Pasian sungah kong it Zovun tawi lia le tang khempeuhte aw, melmuh loh tongluan RVA Zomi Tedim kam tawh thugenna panin na dam kim ciat uh hiam ci-in vai kong dawn masa hi. Na khempeuhte zungpi le phungpi ahi i biak Pasian in pahtawina le minthanna ngah den tawntung ta hen. Tuni-in ecumenicism tawh kisai-in Jesuh tawh nuntak khopna thulu guanin kikupkhop dingin ka ut hi. I thumeiletpi Lai Siangtho in, Pa aw, ka aw hong za na hih manin lungdam kong ko hi. Lungdamna Johan Lai Siangtho a lian 11, a neu 41na. A beisa kum 2000 val lai hun in Topa Jesu in Lungdamna Luka Lai Siangtho a lian 4, a neu 18 pan 19na sungah, Topa Kha Siangtho in keima tungah omin sathau hong nilh a, lungkham mite tungah lungdamna thupha puak ding, thongkia mite tungah suahtakna pia ding, simmawh bawlsiatna a thuak mite tawldamna a pia ding, mittawte khuamuk kikna a pia ding le thupha tawh a kicing Topa kum siangtho a tangko dingin Topan kei hong sawl hi, a cih mah bangin tukum 2014 kum sungin ei Kawlgam a dingin thupha ngah kum ci leng kikhial dingin ka um kei hi. Bang hang hiam cih leh 2014 April kha 25 pan 28 ni sungin ei Zogam Tonzang khuapi ah i nu Catholic pawlpi hong tun khit zawh kum 75 cin Diamond Jubilee thupi nasia takin i khamna ah Pope kusale delegate pa zong hong pai thei ahih manin nuamtak le thupi takin ah i man khin zo hi. Tua khit zawh ciangin 2014 kum May kha ni 1 pan ni 2 sung mahin Pyin Oo Lwin khua ah Catholic siampi sinna maina sangpi phot zawh kum 100 cin Centenary Jubilee pawipi thupi tak le nasia takin a kibawl khin zo hi. 14 kum May kha 17 pan 18 ni hun sungin ah Lumbang khua ah Catholic pawlpi hong tun zawh kum 75 Diamond Jubilee bawl khin zo leuleu hi. Tukum November kha sung ciangin New Catholic pawlpi Kawlgam sungah hong tun zawh kum 500 Jubilee pawipi national level in thupitak kibawl ding a, tua lai pawipi sungah leitung buppi a cing a kem biakna ukpipa Pope Francis hong pai ding ahih manin kilawp pha mahmah in kilunglut tek pha mahmah hi. Tua ahih manin hih bang dana Jubilee i bawl tak ciangin Pasian hong itna, a hong hehpihna thupha tuamtuamte hangin Topa tungah lungdam thuhkikna ahih mah bangin bangzah in etlawmin thupi-in mulkimhuai hiam cih leh i Topa Jesu Calvary mual singlamteh tungah ama pumpi biakpiakna a siangtho hong kineihna a zomsuak siampi Topate Missa biakpiakna hangin Pasian in eite mawhna hong maisak a, mittaw bang i khuamuh lohna pan khuavak hong musak a, a genthei lungkham sinkham eite tungah lungnop tawldamna thupha hong ngahsak a, mawhna sungah thongkia bangin a om eite suahtakna hong ngahsak a, amah an bangin a duh mite tungah a kisam thupha hehpihna tuamtuamte hong ngahsak ahih manin 2014 tukum ei Catholic Khristiante a phadiakin kum hoih, kum manpha, kum thupi, thuphate ngah a lungdam taksan kum ci lehang hoih mahmah le kilawm mahmah dingin ka ngaihsun hi. Salan lai-atpa in Salan a lian 116, a neu 12na sungah hih bangin a na gen hi. Kei tungah Topa hehpihna thupha tampite bangci thuh zawh ding ka hi hiam? A na ci ngeungeu zen a, Pasian tungah i hih theih tawp ciat tek tawh Jubilee pawipi i lungsim sung pan ahi zongin, cip piakkhiatna tawh ahi zongin, mawh kimaisakna khat le khat tawh ahi zongin, lungdamna thu tangkona tawh ahi zongin, sepna bawlna sepkhiatnate hang ahi zongin, eite hihna bangtan ciatin Topa tungah lungdamna a kokikte hi mawk zen hi lo i hi hiam cih ka lungsim sungah ka phawkna thu tuni-in ah Zovun tawi lia le tangte tungah kong hawmsawn nuam hi. Lungdamna Luka Lai Siangtho a lian 17, a neu 18na sungah miphak 10te Topa Jesu in a damsak khit tak ciangin Samaritan pa bek hong pai kik a, Topa tungah lungdam a koh kik tak ciangin Jesu Topa in nang tawh kibanga damna a ngah a dang mi kuate koi lai-ah om mawk hiam ci-in a na dong ngeungeu zen hi, sanggamte aw. Topa Jesu sungah nuntakna thak a ngah khinsa ei Catholic Pasian tanu tapate in ama si le sa i san tak ciangin amah tawh pumkhat i suak hi. Jesu sanggamte i hih mah bangin a dahte dahpih siamin, a nuamte nuampih siamin, cina luna mite vehin thungetsak ding, a dangtak mite tui pia-in, an duh gilkialte an pia-in, a cimawh puan nei lote hawmin, kiniamkhiat tak i nuntak ciangin Pasian hoihna a thupitnate midangte mai-ah tetti a pang i hi gigena thu kong pholak nuam hi. I Topa Jesu in ah, note in midangte mai-ah na upna uh khuavak na tangsak un. Mate lian 5 neu 16na ah hong cih bang danin om i hih manin, tu laitak a lianbel biakna ukpipa Francis thugen gen tawh kizawi tawn mahmah in, Topa sungah a suakta taktakte i hi hi cih thu i kiphawksak nuam hi. Jesu Topa in a Pa tawh loin bangmah a sep loh mah bangin ei Catholic Khristian ten zong Topa Jesu lo tawh bangmah sep ding sawm kei ni. Lungdamna Johan Lai Siangtho a lian 14, a neu 23na sungah Topa Jesu in, kei a hong it mi in ka thu a zui ding hi, a cih mah bangin telsiam tek pah ni, sansiam ciat pah ni. Tua bang dinmun i om tak ciangin, i tun takteh tuni i thubulphuh mah bangin Jesu tawh nuntak khopna nei ta i hih manin i thungetnate, i thumnate, Topa i biakpiakna le i phatnate Topa in hong za ding ahihna lungdam ko ciat ni. Tuni ka thugen lungduai tak hong ngaihsak Pasian tanu tapa Zovun tawi lia le tangte khempeuh tungah a telsiam dingin Kha Siangtho Pasian in thupha hong piak kimsak ciat ta hen. Ka lungdam hen. Lo maw na piangthak nai hiam? Gupkhiatna na sang nai hiam? Cih i kidong thei zel. Tamtak kikhel a piangthak, tuamvei sung na hoihna tawh pianthakna hi lo. Mi khat peuh tui le Kha Siangtho tawh a suak kik kei leh Pasian ukna sungah lut thei lo ding. Nuntakna thak, suahkikna thak ngahna ding Jesu in hong hilh zo hi. Hoihna phatna hang kinga lo, hong hehpihna hang hi zaw. Lo maw na piangthak nai hiam? Gupkhiatna na sang nai hiam? Ci-in hong kidong thei zel. Tui tawh kisawpna hangin a piangthak gupna a sa, nuntakna thak hong pia zo. Na hoih ka sep zawhna hang hi lo, hong gupkhiatna le nuntakna thak letsong hong kipia zo. Nuntakna thak, suahkikna thak ngahna ding Jesu in hong hilh zo hi. Hoihna phatna hang kinga lo, hong hehpihna hang hi zaw. Lo maw na piangthak nai zen. Pasian tawh kipawl thei lo, ka nu gil sung panin zong a pawh a khialsa ka hi. Pasian hong hehpihna letsongin tonpi mawhna pan hong piangthaksak tui le Kha Siangtho hi. Nuntakna thak, suahkikna thak ngahna ding Jesu in hong hilh zo hi. Hoihna phatna hang kingah lo, hong hehpihna hang hi zaw. RVA Tedim Chin Service pan lungdam thu tangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa, u le naute aw, note tungah Topan thupha namkim hong pia kim ciat ta hen.